wa ashabil kiram syai'ulillahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin allazi arsalahu bil huda wal haqqi 'alan nasi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'alimina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Utsman mi'ata raqbatin man lam tablugh sawaba zakatil fitri qabla shalah Id. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah kuliah subuh rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita senantiasa tidak henti-hentinya dan bosan-bosannya kembali kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkah limpahan rahmat, taufik dan hidayah serta keafiatan sehingga kita dapat kembali berkumpul bersilaturahmi dengan niat dan tujuan kembali sama-sama kita menunaikan keparduan kita, yaitu salat subuh. Alhamdulillah dapat kita laksanakan secara berjamaah, kemudian dilanjutkan sama-sama kita menuntut ilmu pengetahuan agama. Kemudian salawat serta salam semoga tercurah selalu kepada keheribaan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad beserta keluarganya, kerabat, juriyat, sahabat dan pengikut yang setia mengikut jejak langkah sidin hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah kuliah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah kita masih dipanjangkan umur sehingga kadang-kadang kita sudah di penghujung daripada bulan Sayyidus Suhur, penghulu dari segala bulan, yaitu bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah, bulan yang penuh ampunan,
bulan yang penuh kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita bertemuan dengan yaitu Idul Fitri ataupun hari kemenangan bagi kaum muslimin, yang mana hapuslah segala kesalahan dan dosa-dosa kita. Jadi kita sangatlah bersyukur kepada Allah dengan kegembiraan kita sabulan penuh melawan daripada hawa nafsu dan menjunjung titah perintah daripada Allah dan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di hari itu, yakni 1 Syawal, seluruh penjuru dunia mengumandangkan kalimat takbir, kalimat tahmid dan tahlil. Semua orang-orang yang beriman kembali menjadi suci, karena Id itu adalah kembali, fitrah itu adalah suci. Bagaikan kertas yang putih, seakan-akan tidak pernah kena tinta apapun. Namun di dalam kegembiraan yang kita rasakan, ada satu kesedihan yang mendalam, karena kita harus berpisah dengan bulan yang penuh barakah, bulan yang penuh ampunan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Ramadan. Tidak ada jaminan bagi kita untuk menemukan bulan Ramadan di masa yang akan datang. Dan kesedihan lagi yang tersembunyi, dulu orang-orang yang kita cintai dan kita sayangi telah berada di samping kita, seperti kuitan kita, sanak, keluarga, kerabat-kerabat kita, terutamanya adalah kedua orang tua kita. Ketika Sidin ada di samping kita, kita cium tangannya, kita berlutut di kakinya, namun mereka sudah tiada, telah mendahului kita. Andai kata mereka itu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kita bersyukur dan gembira kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi andai kata mereka mendapatkan azab, azab itu dicabut selama bulan Ramadan, dan pada 1 Syawal kaina, maka azab itu kembali datang. Kembali mereka dibelenggu, mendapatkan siksa. Seorang orang tua dan kerabat-kerabat kita menunggu dan menanti dengan penuh kebimbangan, dengan penuh yaitu kebingungan, menanti kiriman. Ada jugakah anak-anaknya mengirimi akan dia, mendoakan kepada Allah, ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah keluarga rahimakumullah. Bagi kita yang masih ada orang tua kita, maka kita sangatlah bergembira dan syukur kepada Allah. Maka berbaktilah kepada kedua orang tua kita, datangi, cium tangan Sidin, minta halal dan minta ridha. Karena haram bagi seorang anak itu masuk ke dalam surga kalau durhaka kepada kedua orang tuanya. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffi wala tanharhuma wa qul lahumā qaulan karima. Artinya pada hari yang mana
Tuhan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan supaya kita jangan menyekutukan, menyembah selain daripada Dia. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu dan bapakmu, dan sebaik-baiknya jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sampai berumur lanjut di dalam pemeliharaanmu, maka jangan sekali-kali kamu mengatakan cih ataupun dengan nada yang membentak kepada mereka, dan ucapkanlah kepada mereka dengan ucapan yang mulia. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah keluarga rahimakumullah, apabila kuitan kita masih ada dan kita tadi kawa mengunjungi langsung lawan sidin, minta ridha lawan sidin, tapi andai kata kuitan kita sudah meninggal, maka doakanlah mereka ampun kepada Allah Ta'ala akan dosa-dosa kuitan kita. Artinya banyak macam caranya, baik kita dengan bersedekah, baik kita dengan artinya sholat hadiah, baik itu artinya kita dengan menghadiahi qiraat, bacaan-bacaan seperti yaitu suratul Fatihah, Qul huwallahu ahad, dan lain-lainnya itu. Artinya banyak cara untuk kita menyedekahkan pahala kepada kuitan kita yang sudah meninggal, karena artinya itu adalah satu nilai bakti kita kepada kuitan kita yang sudah kada ada lagi. Jangan kada ingat ketika kita berdoa mendoakan kuitan kita terlebih dahulu, yaitu artinya dengan kalimat Allahumma gfirli junubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jadi artinya di situ andai kata kuitan kita dahulu masih ada, kita kada sempat berbakti kepada kuitan kita kada sempat minta halal, minta ridha lawan sidin, artinya kita dicap di sisi Allah itu anak yang durhaka ketika sidin hidup, maka sekarang sudah sidin kada ada lagi, maka dengan cara kita berbakti mendoakan seperti itu tadi, maka insya Allah kita akan ditulis oleh Allah Ta'ala menjadi anak yang berbakti. Artinya ketika kuitan kita sudah meninggal, kalau kita berdoa kepada Allah dengan kalimat tadi Allahumma gfirli junubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jadi jangan kada ingat mendoakan kuitan, terlebih-lebih pada malam kaina Idul Fitri aja gitulah. Nah, jadi sembahyang hadiah, baca-bacaan kita hadiahkan kepada kuitan kita yang sudah kada ada lagi tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadiran, jamaah keluarga rahimakumullah, untuk menyempurnakan daripada puasa kita selama 1 bulan ini, maka kita wajib membayar zakat fitrah. Wajib hukum membayar zakat fitrah ini bagi orang yang ada duitnya, ada kemampuannya untuk membayar. Kalau inya kada ada berduit, kada ada artinya bahan makanan tadi nang dikeluarkan untuk zakat fitrah, maka kada wajib untuk mengeluarkannya. Nah, nang wajib adalah orang-orang nang ada kemampuan tadi. Dan perlu kita ketahui bahwa mengeluarkan zakat fitrah itu jangan sampai keluar daripada sholat Id. Kalau kita keluar sudah pada sholat Id hanya kita berniat untuk mengeluarkan zakat fitrah, maka itu tidaklah bisa dikatakan zakat fitrah. Artinya hanya sedekah biasa. Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, beliau pernah mendengar Rasulullah telah bersabda, dan sidin memadahi kepada Sayyidina Utsman. Ujar Rasulullah, ya Utsman, wahai Utsman, mi'ata rak'abatil lam tabluk
andai kata engkau mengeluarkan zakat fitrah itu sebelum salat Id, maka itulah yang benar. Tetapi jikalau engkau mengeluarkan zakat fitrah itu sesudah salat Id, andai kata engkau memerdekakan 100 orang budak di zaman Rasulullah, hamba sahaya, sebagai tebusan untuk kekeliruan, ketelinduran engkau mengeluarkan zakat fitrah sesudah salat Id tadi, maka kada akan kawa menabusi ikam mengeluarkan zakat fitrah ketika sebelum salat Id tersebut. Nah, jadi jangan sampai kita mengeluarkan zakat fitrah itu meniatinya sampai keluar daripada salat Id. Kalau ma'atar itu sunat bersegera. Kalau ma'atarnya maksudnya, nah cuma mun inya kawa malam hari raya itu sudah simpun je kita ma'atarnya, maniatinya maksudnya lah. Tapi andai kata sibuk-sibuk ada ta'atar misalnya, nah, cuma sudah berniat untuk mengeluarkan zakat fitrahnya, maka itu sah, kada keluar daripada sholat Id. Tetapi sunat untuk bersegera mengantar barangnya aja kita. Nah, sunat. Jadi ini masalah daripada zakat fitrah, karena itu adalah penyempurna daripada yaitu orang yang berpuasa. Jikalau di dalam puasa itu ada pandangan, pendengaran, ucapan yang kurang pas, maka ditambal oleh zakat fitrah menjadi sempurna. Nah, dan orang-orang yang mengeluarkan zakat fitrah itu ada banyak keistimewaan dan kelebihan. Sebagaimana diterangkan, man a'ta sadaqatal fitri kana lahu asratu asya'a. Sesungguhnya bagi orang-orang yang mengeluarkan zakat fitrah, kana lahu maka atas dirinya itu asratu asya'a, maka kelebihan kebaikan atas dirinya ada 10 macam. Awalu, yang pertama, yazharu jasaduhu minaz zunubi, maka dibersihkan daripada segala dosa-dosanya yang ada pada batang tubuhnya. Nah, jadi hapus segala dosa-dosa kita. Wasani, dan yang kedua, ya'atiku minan nar, dibebaskan daripada api neraka. Wasalisu, dan keutamaan bagi orang yang mengeluarkan zakat fitrah itu yang ketiga adalah yasiru saumuhu makbula, dapat diterima yaitu puasanya, jadi diterima oleh Allah Ta'ala. Warabi'u, dan yang keempat, yastaujibul jannah, mereka itu masuk ke dalam surga. Wal khamisu, dan yang kelima, yakhruju min qabri aminna, aminna, jadi lepas daripada siksa kubur dan keluar daripada kubur itu dalam keadaan aman. Wasadisu, dan yang keenam, yuqbalu ma'amala minal khairat tilka sanah, diangkat semua amal ibadahnya itu selama 1 tahun. Dan wasabi'u, dan yang ketujuh, keistimewaan orang yang mengeluarkan zakat fitrah, tajibulahu syafaati yaumal qiyamah, maka mereka akan mendapatkan syafaatku, kata Rasulullah, pada hari kiamat. Wasaminu, dan yang kedelapan, yamuru ala sirat kal barqi al khatifa, jadi melintasi ataupun meniti daripada titian sirat atau jembatan siratal mustaqim
bagaikan kilat yang menyambar. Yang ke-9 yaitu yahruju mizanuhu minal hasanat. Timbangan kaina di mizan itu menjadi berat. Wal asiru, dan yang ke-10 yamhullahu ta'ala ismuhu min diwanil asqiya, maka terhapus dari buku catatan orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka 10 perkara inilah daripada keistimewaan orang-orang yang mengeluarkan zakat fitrah tersebut. Kemudian lagi kita lazim sudah diketahui menyerahkan zakat fitrah itu kepada 8 golongan. Cuma nang mana nang ada lah, amun nang kada ada itu kada usah dicari. Seperti mu'alaf itu jarang ada orang namanya masyarakat Islam li. Seperti lagi itu apa ngarannya budak hamba sahaya itu kada ada juga. Jadi nang mana ada Nah makanya ketika kita mengeluarkan atau menerima zakat fitrah, kita berpindah etikat pada hati kita mengikut kepada nang membulihakan, nang mewakili daripada orang nang berdelapan, karena kada mencukupi nasabnya 8 sabarataan. Nah, siapa nang membulihakan itu ialah Imam Ahmad bin Musa bin Uzail. Nah, itu orang Yaman, ulama besar daripada pengikut atau daripada Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Nah jadi ini adalah yang membulihakan dengan wakilan. Makanya kita saikung haja nang menerima dari nasab itu sahlah zakat nang lainnya, baik harta maupun zakat fitrah. Nah, itu firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah At-Taubah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innamas sadaqatu lil fuqara. Jadi nasab yang pertama yang berhak menerima zakat fitrah maupun zakat harta itu adalah lil fuqara, jadi orang-orang fakir. Jadi orang fakir ini ialah orang yang tidak ada usahanya dan mencari makan sehari itu 3 kali ngalih. Nah itu fakir. Tapi jarang juga ditemui susah-susahnya bilang kada, tapi artinya kita kau aja makan sehari itu 3 kali aja kita li. Nah itu jarang ditemui, cuma ada aja kita. Nah lil fuqara. Kemudian yang kedua wal masakin, orang-orang miskin. Di mapa ukuran miskin ini dicari 3 hari dilanjakan sehari itu miskin ukurannya. Amun inya dicari sehari melanjakan 3 hari atau seminggu tuh sugih. Nah, tuh sugih. Jadi orang miskin itu ada usahanya tapi kada menatap, ada tatap juga usahanya ada tapi kada mencukupi. Nah, ini adalah kategori miskin nang berhak juga menerima zakat fitrah. Masalah gawian pang, orang tuh misalnya kada penyambahyang, tapi dalilnya miskin, bolehlah kita beri sahlah zakatnya. Nah sahlah zakat kalau secara hukum fikih maka artinya sah zakatnya, bukan kada sah. Kepada orang yang miskin tapi kada pernah sembahyang misalnya, kada puasainya, sah zakatnya secara hukum fikih, tapi artinya keabdalannya cari orang miskin nang pa ibadah. Misalnya duitnya ingat 10.000 aja lagi zakat duit, misalnya zakat harta lah. Kemudian sabutingannya orang ini miskin, dalilnya tapi kada pernah sembahyang, kada pernah puasa. Nang di sini orangnya fisabilillah misalnya, tapi orangnya indah mampu misalnya. Jadi nang mana nang lebih abdal diberi? Andai kata orang miskin tadi diberi inya kada sembahyang, sah aja karena sembahyang tuh urusan masing-masing, urusan pribadi. Karena di sini kada ada dipadahkan
orang miskin nang sembahyang, nak ada sembahyang tuh kada boleh kada diberi, karena dalilnya wal masakin, siapapun orangnya nang sembahyang kadang kada kah tetap sah diberi zakatnya ketika kita artinya memberi zakat kepada orang nang kada sembahyang. Nah cuma masalah abdalnya di dalam hukum fikih mencari orang nang pak amal pak ibadah. Nah orang miskin dalilnya hak menerima, tetapi cari orang nang pak amal pak ibadah, lalu itu abdal aja kita abdal. Nah amun inya kita memadahkan orang itu lain orang tuh dasar kada ingatan kada ada lagi, nah itu kada saham kita memberi orang tuh kada berakal kita memberi orang nang kepada kada orang nang kada berakal, karena itu kada mencukupi syaratnya kita. Tapi kalau orang kada sembahyang itu akalnya ada aja, nah, tapi masalah gawiannya kada pa ibadah. Jadi mana abdalnya kita beri ketika orang itu fisabilillah, orang itu mampu, sedangkan di sini orangnya miskin, tetapi artinya inya kada pa amal pa ibadah, inya sholat tadi kada dikerjakannya, puasa kada. Nang mana nang lebih abdal diberi, maka jelas nang beri di abdal tadi sekalipun inya mampu, tetapi ada dalilnya fisabilillah, maka nang fisabilillah tadi nang berhak menerima aja kita. Andai kata duitnya sebutingannya lagi, nah, abdalnya tuh maksudnya lah. Cuma andai kata ini memberi dalilnya miskin tadi, maka sah aja tetap zakatnya. Nah, cuma paling kada menjadi ibadah karena orang nang artinya tadi yaitu pa amal fa ibadah bagi nang miskin tadi, kalau diberi tapi misalnya kemudian dipakainya untuk salat, untuk ibadah kepada Allah, selalu mengalir kepada orang yang memberi. Tapi kalau inya orang do kada pa ibadah, kita beri pahala inggan memberi haja, lalu ketika inya dibawa inya guring warah haja kada jadi ibadah lagi, candak inggan situ maksudnya. Makanya cari orang miskin nang pa ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu nang paling utama ya kita lah. Dan kemudian lagi dari golongan yang berhak menerima zakat fitrah maupun zakat daripada harta, wal amilin, yaitu amil yang ditunjuk alaiha atasnya, artinya oleh pemerintah untuk menerimakan dari masyarakat, dibagikan kepada masyarakat, yaitu amil. Di sini ba amil lah, adalah ba amil langgar sini, ada ini. Nah, jadi perlu diketahui bagi nang menerima amil, apabila artinya kita itu ada nang berzakat duit, misalnya kan karena ada sebagian daripada nang datang terdasak inya kada sampat lagi mencari beres umpamanya, karena bagi Imam Syafi'i wajib mengeluarkan zakat fitrah itu dengan bahan makanan pokok kita. Nah, seperti beras tadilah itu wajib, dengan artinya dengan itu kalau kada lawan duit kada sah bagi Imam Syafi'i. Jadi bagi nang menerima wajib kaina bagi amil ini, kalau ada orang nang berzakat duit wajib mengetahui ilmunya aja kita supaya sah menerimanya tadi. Di mapa yaitu artinya di situ ketika artinya orang berzakat duit, maka kita beretikat di dalam hati kita mengikut kepada Imam Hanafi atau Imam Abu Hanifah yang membolehkan dengan duit. Kalau mengikut Imam Syafi'i maka sah dengan duit, karena itu wajib dengan bahan makanan tadi. Jadi di mapa lajari nang orang nang mengeluarkan zakat fitrah tadi dengan duit, sah jaku mengeluarkan zakat yaitu fitrah untuk diriku, mun ada tanggungannya disambat, tanggungannya misalnya lawan anak, misalnya tanggunganku misalnya napakatuhum tadi. Nah, mengikut kepada Imam Hanafi yang membolehkan dengan duit, fardu karena Allah Ta'ala, sah udah zakatnya tadi, duitnya tadi. Kalau ini langsung dikeluarkan dengan duit diterima oleh artinya tadi pak kada sah kaina, karena bagi Imam Syafi'i kada sah dengan duit. Nah, kemudian diterima oleh nang si amil tadi, panitia amil tadi nang menerima tadi, nang berhak tadi artinya wal amilin tadi, diterima terima zakat ikam, artinya daripada duit. Kemudian nang membolehkan Imam Hanafi dengan uang tadi. Nah, menerima tadi artinya itu terima zakat
daripada fitrah hikam, ada artinya uang, nang memulihakan tadi Imam Hanafi tadi. Nah jadi sah kedua-duanya. Jadi kada usah nampacang menyediakan beres amun inya kawati menyediakan panitia beres, bagus saja nih tuh. Di rumah kita membawa sakaduk kadut umpamanya, kalau ada, atau setetangah kadut membawa bersedia panitia tadi di langgar di masjid ya kita, lalu dijuali orang tadi nangan apa ngaran, jangan nang beres orang nang banyak nih dijual, hanya kebanyakannya nang ada nih nang dijual, itu kada sah kita. Nah dan pulang mari putih pulang artinya kada sah berakad di dalam masjid, kan paksa keluar pulang, jadi artinya banyak santuknya. Jadi kadang ngalih-ngalih kita artinya terima dengan mengikut Imam Hanafi tadi dengan duit, kalau samanya diakan anu tadi sahaja. Nah, jadi kada meriputi aja kita. Nah jadi itu wal amilin alaiha wal muallafati qulubuhum, dan artinya berhak juga menerima jadi satu gulungan, yaitu muallaf qulubuhum, yang kuat hatinya dengan diberi zakat fitrah tadi. Sekira-kira hatinya kuat maksudnya kepada keimanan kepada Allah dan Rasul. Jadi artinya di sini mu'alaf jarang juga artinya ada pada kita, cuma ada orang nang hanyar masuk Islam. Wafir riqab, dan kemudian itu hamba sahaya kadada. Wal gharimin, dan orang-orang yang bertanggungan hutang, cuma hutangnya tuh untuk kepentingan umum, itu garim. Artinya kayak maulah jalan, maulah masjid, langgar, lalu inya sebagai panitia, aku jinya supaya jangan meriputi orang, artinya ku tanggung hutangnya nang ada nih, misalnya berapa lagi hutang lih, kada usah lagi masyarakat memikirkan ini. Nah, misalnya hutang 20 juta lagi, ayo aku di mapaka memikirkan, jangan lagi masyarakat memikirkan. Nah inya tah hutang, ini disebut garim ngarannya, untuk kepentingan umum. Kalau menukar teruntun berhutang, nah itu kada garim ngarannya, itu garing, mikirakan kreditnya saben bulan. Nah itu nang garim tuh untuk kepentingan umum, atau membiayai keluarganya, tahu-tahu utang misalnya sekolah aja kita, itu kepentingan untuk umum. Jadi artinya ini disebut garim. Kemudian lagi fisabilillah. Nah fisabilillah ini memang perbedaan pendapat ulama kita. Ada nang memadahkan garim ini hanya ada di zaman Rasulullah. Apa garim tadi fisabilillah ini aja di zaman Rasulullah, perang melawan orang kafir. Tapi banyak ulama-ulama kita juga nang berpendapat fisabilillah ini adalah orang nang berjuang di agama Allah, seperti tuan guru misalnya melajari murid, kemudian orang nang sekolah pesantren misalnya. Ada sebagian ulama juga artinya nang memadahkan itu. Memang perkataan itu ada masing-masing dalil yang kita untuk membenarkan artinya kedua-duanya itu. Dalil orang yang memadahkan berjuang fisabilillah itu artinya apa ngarannya orang nang menegakkan kalimat Allah, seperti tuan guru misalnya, ulama-ulama kita, guru-guru kita, itu adalah artinya di mana Rasulullah telah artinya ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, adakah lagi di akhir kaina di sepeninggalan kita ini nang meninggalnya itu matinya itu dalam keadaan mati syahid? Lalu Rasulullah menjawab, artinya kalau ika membatasi bahwa ingin kita haja melawan orang kafir, matinya dalam fisabilillah membela agama Allah, ataupun mati syahid ingin situ haja, maka betapa sedikitnya ujar Rasulullah orang nama mati syahid tadi kitanya. Nah maka ujar Rasulullah tadi artinya di akhir zaman kaina mereka banyak orang nama mati syahid, tetapi bukan dengan perang, bukan dengan artinya pedang, tetapi mereka kebanyakan matinya itu di atas ranjang, di atas tilam. Ini artinya menunjukkan bahwa fisabilillah itu luas pengertiannya aja kita, bukan hanya berperang di agama Allah, nang mati syahid tadi maksudnya. Nah artinya itu disebut fisabilillah. Cuma bagi ulama-ulama yang lain mengatakan juga fisabilillah hanya dibatasi dengan orang yang berjuang di agama Allah, memerangi agama kita, yaitu agama Islam, orang-orang kafir harbi aja kita.
Itu artinya perbedaan pendapat. Dan kemudian lagi wabni sabil, orang nang musafir, orang nang bepergian ke kampung kita 100 pal, lalu kemudian inya beribadah untuk tujuannya kepada Allah dengan musafirnya itu, yaitu perjalanannya baik, maka itu adalah berhak menerima zakat ketika menemui orang berzakat tersebut. Nah, faridatan minallah, hanya perjalanannya itu menuju kepada Allah. Artinya keridaan Allah yang dicarinya. Nah, mencari nafkah segala macam. Amun perjalanannya itu maksiat kepada Allah, itu kada musafir ngarannya. Kada disebut berhak menerima zakat walaupun inya berjalan ke kampung kita, tapi gawian menyewong ayam, berjudi umpamanya. Nah, itu kada fisabilillah ngarannya. Kada fisabilillah jen apa? Wabni sabil tadi kada orang nang musafir maksudnya. Jadi maksudnya itu faridatan minallah, orang itu berjalan, musafirnya artinya yaitu daripada Allah. Artinya mencari keridaan Allah. Wallahu alimun hakim, dan sesungguhnya Allah maha mengetahui dan maha bijaksana. Nah, jadi inilah gulungan-gulungan orang yang berhak menerima zakat fitrah kita. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat jamaah kuliah subuh rahimakumullah, ulun selama mengisi bulan Ramadan 5 kali lah ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha kepada sampian barataan. Kalau ada tas salah-salah ucapan, perbuatan, tingkah laku ulun yang kurang berkenan di hati bapak, ibu, saudara-saudara sekalian, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha kepada sampian seberataan. Mudahan kita panjang umur bertamuan pulang dengan bulan Ramadan yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika man wartal arda binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhasyu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tamim taqasirana ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah.
Rabbi salli alaihi wasallim habibullah Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal